Bienvenue dans le calendrier de l'Avent des contes de Noël. Une histoire par jour pour les petits et les grands, présenté par Ampa Édition. Installez-vous confortablement. Bonne écoute. Tout là-haut, bien au-dessus des cimes des sapins et du vol des aigles, se cachait la vallée des vents du Nord, le sanctuaire où naissaient les nuages d'hiver. Parmi eux, il y avait Nébulon, tout petit, tout rond et d'une blancheur éclatante. Ce n'était pas un orage gris, mais un nuage de neige pure. Son ventre était rempli de millions de cristaux de glace, des diamants d'eau gelée qu'il gardait précieusement. C'était sa première mission et il avait une idée fixe, être parfait. Ce matin-là, le grand vent d'hiver souffla dans sa trompe glacée. « En route, mes enfants !» hurla-t-il. « Allez blanchir le monde !» Des milliers de nuages s'élancèrent. Certains lâchèrent leur chargement sans attendre au-dessus des premières collines. D'autres filèrent vers les stations de ski. Mais Nébulon, lui, flottait doucement, sans rien lâcher. Il serrait ses petits poings de brume. « Pas ici !» murmura-t-il en regardant une vaste plaine. « C'est trop plat. Ma neige est trop belle pour être piétinée par des tracteurs. » Il arrive ensuite au-dessus d'une immense ville-lumière. Il y avait des tours de verre et des rivières de voitures. « Oh, ici peut-être !» pensa Nébulon, attiré par l'éclat. Mais il recula, horrifié. En bas, la neige de ses frères était déjà devenue une bouillie grise et triste, écrasée par les roues et salie par la fumée. « Jamais !» s'écria Nébulon. « Ma neige doit rester pure. Elle mérite le silence, pas ce vacarme. » Il reprit de l'altitude le cœur lourd. Porter toute cette neige était une épreuve, et ses flancs commençaient à devenir gris, signe qu'il devait se délester. Mais Nébulon était têtu, il voulait l'endroit parfait. Il survola l'océan. « Trop d'eau !» soupira-t-il, « mes flocons fondraient. » Il survola les hautes montagnes. « Trop d'orgueil !» jugea-t-il, « elles sont déjà blanches, mon cadeau serait inutile. » Le jour commença à décliner. Nébulon était épuisé. Il était devenu si lourd qu'il volait en rase-motte. La peur le saisit. « Si je ne trouve pas d'endroit bientôt, se dit-il avec une larme de glace, je vais me transformer en pluie verglaçante. Et ça, c'est la honte des nuages de neige. » Il se laissa porter par le hasard, dérivant au-dessus d'une petite vallée oubliée, loin des grandes routes. Au fond de cette vallée, il y avait un petit village, juste quelques toits d'ardoise et une église. Tout y était triste. Les arbres étaient nus et noirs, l'herbe marron, et la terre gelée semblait dure comme la pierre. Il n'y avait aucune décoration lumineuse. C'était un endroit qui semblait avoir oublié que la fête approchait. Nébulon s'arrêta. Il regarda une petite maison au toit penché. À travers la fenêtre éclairée d'une lumière jaune, il vit un petit garçon assis, le menton dans les mains. Le garçon regardait le ciel noir avec des yeux immenses et tristes. Nébulon entendit le murmure de l'enfant qui traversa la vitre. « S'il te plaît, juste un peu, juste pour cacher la boue, juste pour que ça ressemble à Noël. » Le petit nuage sentit une vague d'émotion l'envahir. Ce n'était pas l'endroit le plus grandiose, mais c'était l'endroit qui avait le plus besoin de lui. Ce n'était pas un décor de carte postale, c'était une page blanche qui attendait son histoire. « C'est ici », chuchota Nébulon, « c'est pour toi. »
Alors, doucement, il desserra son étreinte. Le premier flocon tomba. Il dansa, tourbillonna, attrapa un rayon de lune au passage et vint se poser délicatement sur le rebord de la fenêtre du petit garçon. Puis un deuxième, puis 10, puis 1000. Nébulon se sentit soudain incroyablement léger. Il libéra tout ce qu'il avait. Il recouvrit les tuiles grises d'un duvet blanc et moelleux. Il poudra les branches noires des arbres qui devinrent soudain des sculptures de cristal. Il effaça la boue de la route, il arrondit les angles des trottoirs. Il mit un chapeau blanc sur la fontaine et une écharpe de soie sur les barrières. Le village changea de visage. Le triste devint féerique, le dur devint doux. Le bruit du monde s'estompa, remplacé par ce silence ouaté et magique que seule la neige sait apporter. En bas, la fenêtre s'ouvrit à la volée. Le petit garçon tendit la main et éclata de rire. Un rire clair qui remonta jusqu'au ciel. Des lumières s'allumèrent dans les autres maisons. Des voisins sortirent. Nébulon, lui, n'était plus qu'une toute petite brume légère, presque transparente. Il avait tout donné. Il comprit alors que l'endroit parfait n'est pas celui qui est le plus beau au départ. L'endroit parfait, c'est celui que l'on rend beau en donnant ce que l'on a de meilleur. Le petit nuage s'étira une dernière fois et se laissa dissoudre dans la nuit étoilée, laissant derrière lui un visiteur endormi, sous la plus belle, la plus pure et la plus tendre des couvertures d'hiver. Ce conte est maintenant terminé. Une production Ampa Édition. Abonnez-vous et activez les notifications pour ne pas manquer la surprise de demain.